Ito pa po isa. Lodi. Restore. Lang po yan para ismil parts. Yan po yan, oh. Yan po yung lobo. Malods. Mga vintage na po yan. Marami po rin yun. Mga square parts. Yan, jeep. I-restore na po namin yan. Ito, marami po rin eh. Yan, kaha. Ito isa. Yan. Yan po iba. Ito yung mga makina. Ito po isa, yari na po ito. Kaya lang eh, pinapos ng budget yung mayari. Flat lang po yan, yung kulay na rin. Yan o. Flat. Uy, against the light. Hindi po mga lodi, nagtatangali.